ma non si sente neanche la sua no, ho fatto zio prova prova e dopo un po' mi arriva qua la tua c'ha le corna vedi che c'ha le due corna «C'ha le corna» «C'ha le corna» «C'ha le corna» sì perché oggi c'è l'acqua è a quanto pare c'è l'acqua, c'è l'acqua, c'è l'acqua togli la marcia la porta c'è l'acqua e l'acqua c'è l'acqua c'è l'acqua e l'acqua e l'acqua e l'acqua e l'acqua e l'acqua e l'acqua